Faatalofa atu i lau faafofogaaga Samoa i lenei foi aso fou, malo le soifua. Le tautua faifaipea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa, ae usi mai o le faafofoga i le faaopoopoga o ana atamua i lenei aso. E taunuu ai le afiafi nanei le vaalele o le Twin Otter a le Samoa Airways, lea na malaga atu mo galuega e siitia ai lona saogalemu i Kanata. O le vaalele lea na malaga i le masina o Me o le 2024, ma ua faailoa mai e le Pulega o le Samoa Air i Samoa o le 6 i le afiafi o le aso e taunuu ai i Faleolo. Ina ua maea ai le faamoemoe na avatu ai i Kanata mo galuega e pei ona fuafua, o le isi lea o vaalele o lo o tausia le va o malaga i Tafuna ma Faleolo. I le tausaga talu ai na taua ai e le faamatalaga a le Samoa Airways o pailate mai i Kanata a le Plane and Parts Limited o le kamupani Kanata lea na malaga mai e avatu le vaa. O le malaga na faaopoopo ai isi tane o suauu mo le malaga umi lea na alu atu i Faleolo i Hilo i Hawaii 15 itula. Na malōlō ai ma toe faaauau ai i Santa Maria i California a o le i faaauau atu i Calgary i Kanata. Na taua e le Alii Pule Sili o le Samoa Air i le tausaga talu ai ia Me, sa i ai le faamoemoe e toe taliu mai le vaa ia Novema o le tausaga talu ai mo le pisi o aso fiafia. E lua vaa a le Samoa Air lea na tuu e faalelei e le kamupani lea le Unity Aviation i Kanata peitai ua valaaulia mai nei le au faasalalau e molimauina le taunuu o le vaa i le afiafi o le aso. I nisi o tala, ua maea tauaao ai e le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa, le Afioga a Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le II, tusi taualoa o le Sui o le Malo o Norway i Samoa i le vaiaso nei. O le faamatalaga faalauaitele mai le Ofisa o le Malo o taua ai o le Aso Tofi lea na faia ai le sauniga aloaia o lea foi laasaga i le maota o le Ofisa o le Ao o le Malo i Vailele. O le Susuga Anne Crit Riise o Norway e alaala i Ausetalia, ae o le 1999 na amata ai le feosiosiaiga lea a Samoa ma lona atunuu, ma faaauau mai ai o la sootaga i galuega atinae mo Malo e lua, aemaise o le sao o Norway i mea fai i le Pasefika talu mai le 2021. O le isi lea atunuu ua tele lona sao i tupe mo le Green Climate Fund, ae o le pulea lelei o eleele e aafia gofie i suiga o le tau, e aofia ai le poloketi o le auvai i vaitafe o Vaisigano. Ua amatalia ai le fono lua vaiaso o lo o faia i New York a Amelika i le vaiaso nei ma le vaiaso fou e oo atu i le aso 21 o Mati. O le fono faaletausaga lona 69 a le Commission on the Status of Women ua tele lona sao i le aiā tatau a tamaitai i le lalolagi. Ma usu ai i lona ofisa tutotonu i New York ma auai atu i ai le usugafono a Samoa e aofia ai le Minisita o Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Lagaaia Taituau Tufuga, le Susuga Loau Donina Vaa o le Ofisa Sili ma Ofisa Sili Lagolago, le Susuga Ana Vaa Teo, Sauaiga o Live Kaoi ma Tuilimu Misikupa Kupa. Pei ona uunaia le aiā tatau o tamaitai talu mai le fono lona fa i le 1995 ma amata aloaia mai ai loa le aiā tatau o tinā. Ma molimauina i lenei vaitau le tūmatila mai o tamaitai nai lo se isi lava taimi i tausaga ua tuanai. I le finau maiga o lana aiā tatau e palota ai, faigaluega ma taulamua i mea fai. Ua tele atu ai foi tamaitai ua aooga mo le taimi muamua. Tele atunuu o latou amanaia le solitulafono o sauaga i totonu o aiga, faatusa i tausaga i luma atu o le 1995, sa na o le 12 atunuu sa amanaia. O le taimi nei, ua uma le matafefefe ae ua taulamua talavou i galuega faatino a le lalolagi e finaua le aiā tatau tutusa o tagata, faamalosiau, peitai, o le faifaiaga o le galulue faatasi e uunaia le aiā tatau o tamaitai ua atili tuai ai foi ona tino mai. I faamaumauga a le itulau faava-o-Malo a le UN Women, e tai 10 lava minute ma fasiotia se tinā i totonu o lona ia lava aiga. Lona uiga, o le tamaitai e fanau i le aso lenei, faatoa mafai ona maua sona nofoa i le Palemene pe a 39 tausaga o lona matua. O le taimi foi lena faatoa mafai ai ona oo i le tulaga o le tele o nofoa tamaitai nai lo alii i se Palemene. O le fono lona 69 lea a le Komisi o Tinā o le Lalolagi i Malo, Faalapotopotoga o tagata popoto faapitoa mai itu e fia o le lalolagi ua o ane faatasi i ai i lenei vaiaso e lua, vaiaso nei ma le vaiaso fou e faatalanoa ma malilie i ni gaoioiga ae o ni aiaiga ma auala e inivesi ai i le aiā tatau a tamaitai. Faatasi mai, faatasi mai le paia o le aofia. Matagofie tapenaga a tatou Kolisi mai Faleata. I patipati mai le paia o le aofia, o lea ua aga mai tatou Kolisi Faleata, ia, aua le latou pese faaleaganuu. O le viiga i le Atua i le aupito luga, Le manuia i le lalolagi ma le alofa i tagata. Ua ia mafasa'o o le agaga o o le aso. O le tatalo a le Pulega o le Matagaluega o Aoga i le Pulega o le Malosi Tau Eletise po o le EPC ina ia alofagia atu le faamoemoe o le Matagaluega e faauma i le aso, ia faaola atu pea le eletise i Malifa mo tapenapenaga a fanau aoga i lenei vaiaso, ae o le auai mai ai o uso i Samoa i Sasae i se latou foi sao i le faamoemoe. Ua faamaea mai ai i Malifa le vaiaso faapitoa o le Gagana ma le Aganuu 2025, e pei ona amata mai ai le Aso Gafua i Asau i Savaii ma lagi o le afioaga na faatino i le Kolisi i Asau. O le Aso Lua aso 11 o Mati lea na faasolo nei i le afioaga o Puapua ma ona viiviiga sa faatino ai i le Kolisi i Amoa. Ae Aso Lulu na oo mai ai loa i Upolu e lagi viiviiga o le afioaga o Solosolo lea na faatino i le Kolisi o Anoamaa. O le Aso Tofi ananafi o viiviiga o Apia e pei ona lagi e Kolisi o Sagato Iosefo, o le Kolisi o le Aso Fitu i Lalovaea ma le Kolisi o Teine Papauta. Ae o le faafiafiaga tuufaatasi a fanau a Tutuila ma Manua i le faamoemoe o lenei vaiaso. Peitai, ua taualuga ai i le aso, le Aso Faraile 14 le vaiaso o le Gagana ma le Aganuu i faafiafiaga tuufaatasi a alo ma fanau i Samoa nei ma Tutuila ma Manua. O se faamanatu o le gagana ma le aganuu a Samoa ia faataua e pei ona auga i ai lenei vaiaso atoa, ua afua ai foi ona talosia le ola faaauau o le eletise e pei ona talosaga ai e le Matagaluega o Aoga le Pulega o le EPC. O le.